deus tri, evit reil un eilbuez d'or ganaouen divervel. Disadorn et au bet enrolet quand a leor sede nezan et brezonek, ar mardal. Ur c'hantat ganet e 1990 katreugen ad kreget gant ur skipail brezonek gerien yaouank. Rosen e oan inigenta da gana. Gourdonet eo gant e c'hoar gwen, o zud o deus ganet an oberen ugen bloasso. Etre daouan an aran, meus laket ma buez. Ar actrice a zo bet ijinet gant Arno Elegouet, rener tiemban banou eol. Dizolouet en deus ar mardal da 6 bloaz, met komprenet ar gomzo nemet dan noad gour. Asto ket eo bet ganei. Pa gomze deus dazont breiz, a deus ar zevenadur a gariez a zaid aget, ken gwir eo ataou, ne ket ber anket seurt goulennou roaz, setu meus chanjet eve fe mat, a den rola an oberen savet gant René Abjan a jo bonirien, evit laka da reaouang hag a real da zizolei an oberen se, no great berz bras er bloave choupe var hugen. Un tamm disainvel e vo an oberen nevez. Brezhonek gerien evit kona ar komzou, a lasseni Sofia e Bulgaria evit ar sonerez. Arno a zo bet da enrola un devez eno. Fromeus e oa, po gwir e oa anterkan musician o senior Mardal, pe oa ket e ruet Jean-Mes. Squeezus un tammig ie, pe gwir en eus padet eizervez an enroladen. An enroladennoù tost e chuet, chomar a bremañ da skriva al leoc'h. Met red eo gortoz un tamm, em banet vo e mizere daouvilun an varnugen.